Hello loite ho, welcome back to another video. Tunia hi ukeng teni golcha kona thusim nomtah khat, moral story khat isei diu ahin, chuchun lunglut tah in ana ngai kit u hite. Ipi hile thusim ingai pat masang uvin hiche channel Lenpu Chongloi The Storyteller channel a hi first time nahile like, subscribe le share ana bol ding jong ikitem uve. Ahile thusim chu sei pan taute. Hello loite ho, ipi hile thusim isei pat masang uvin hiche Player Sports hi India dinga tahsan um pen gaming app khat ahi. Hiche a hi game ipi ipi um em tile rummy, chess, carrom, ship fight chule adang dang dimset aumin, akichip jin hetna le hin cheng khat a kona hi crore 10 val namu na thei chance aumin ahi. A link hi description a kahin koi ding ahin chule hiche a kona hi live chat jong nabol thei ahi. Chule hiche private ludo port hi naloi ho toh nakichip ma. Tutu hin India hin Player Sports game kichim 7 million plus aum tan ahi. Chule hiche kijanna khat hi transfer theina khat ahi. Hiche app a link hi description a kahin koi ding ahin, chua kona chu nalutna a app hi na download thei tai. Chule hiche nalut teng le chun referral code PLAYS200 tin meh le chun rupees 200 hi beikhen cha na account a hung lut chet ding lai pon a nakichip thei pan ahitai. Naloi ho referral nabol a nakichip khom a le 2% winning chance jong um kit in ahi. Hello loite ho, Player Sports hin kidownload in lang sum tamtah hin mun. Aban che kit tau hite. Masang masang lai hin ukeng ni kivop thei tah khat hi aum in. Ukeng khat pa chu athauvin, chule ukeng khat pa chu agongin ahi. Amani chu akivop thei hon dan dan chu hiti chun akipu le le hon in kholai dung a chun avah le le hon in nilum kei kei in vadung panga chun akichem ji hon e. Nikhat hiti chun tui pang, pukhri pang dung a chun atoi le le hon in ahile, hiche lou pam koma tui veina khat koma chun hung lhung hon tan ahi. Hiti chun kingailu tah chun lou pam a vadung neocha khat um a chun agal a lou a natong pa umchan chu aven, nilum kei hon in akihoulim hon in, chule hiche natong pa chun ipi ahin poh em tin athim vet kei hon in ahi. Lou natong pa jong nilum kei a na atoh chai phat chun atha achol tan, in lang che ding akisan. Hiti chun thilho kigot tup in in lang chu ajon tan ahi. Ahinla vangset umtah in hiche lou natong pa chun lou jao a akoi bongnoi bucket a kikoi chu adalha tan ahi. Hiche bongnoi kang lili chu amu hon phat chun amani jong alungdong lheh jeng hon tan. Chuphat chun ukeng athao pa chun, "Bai, lai ho ipi um kaleng lut ding," tin aloipa agongpa chu ajol tan ahile, agongpa chu anom pon ahile, athao pa chu alunghang in, "Nati ti ti o," tin ama chu hiche bucket sunga chun akichom lut jeng tan ahi. Chuphat chun agongpa jong chun ahin jon kit tan ahile, ani hon in asunga chun aoh den hon tai. Hiti chun sot tahpi hi huhdoh ding panpi ngai in akijep hon tan ahi. Pung khat lang hung kijep hon tan ahile, bucket sunga chun koima kithopi ding um song poi. Chuphat chun ukeng athao pa chun, "O bai, nilum kei in ikijep hon tan, koima cha kithopi ding um nai poi. Tua hi la kilel mong mong ta, ikithopi ding la umlou, ithi tete hon dei tai, kije da tate, ithi le ithi," tin asei tan ahi. Hinla ukeng gongpa chun, "Ahipoi bai, kijep phot phot o, kijep phot phot in, ikithopi ding hung nante, tahsan in, kijep hat phot phot in," atin ahi. Hinla athao pa chu alel cheh cheh jengin, atha lhasam cheh cheh jengin akije je nan, hiti chun thi dingin aum tan ahi. Chuphat chun ukeng athao pa chun, "Bai, kei vang kalel val tai, give up tange, imacha bol da tange," atin, kijep talouvin aum tan ahile, bongnoi lah chun alhum lut in athi tan ahi. Chuphat chun aloipa gongpa chun Titanic a Rose in Jack akou bang un, "Come back, come back," ati vangin aphachom tapon, aloipa chu athi tai. Ahinla ukeng agongpa vang chu give up louvin, nga louvin akijep jep jengin ahile, jan khang kim pung 12 vel hin hiche bongnoi chu atang ahung kisoh tan. Bongnoi ha dahi ati pen ho ahung kisoh tan, ahung tah tan. Chuphat chun ukeng gongpa chu hiche pansa chun ahung kichom doh tan ahile, achaina in ama chun polang amun asohcha tan ahi. Ahinla ukeng gongpa chu asohchat vang chun aloipa athaopu chu ageldoh jingin, hiti chun lunghelna le lungdon lungjinna khoisatna hinkho aloipan aseina ngai le ani hon a asohchat ding ho chu ageldoh in alunghel lheh jeng tan ahi. Ahinla lunghel vanga imacha nung kou kit thei um tapoi ti chu ageldoh in, Ama jong phat ahung che dungjuiyin hiche ukenggong pa jong chun ji nei cha nei ding ahin gel tan. Hiti chun ji ahin nei tan. Cha jong tampi pi ahin nei kit tan ahi. Hiti chun chomlou kah louvin achate jong chu ahung nungah gollhang gam kit tauvin ahi. Chuphat chun achate koma chun, "Chate ho ngaiun, kaloipa ngaitah thaopu chun kasei ana ngailou jeh, athaset jeh a, maijouse ana ngah loi chel jeh a thilo ahi. Chea chu nangho jong nathaset lou diu, nagunchu diu, napottho uva nathoh hat uva le nahin diu ahi. Ama banga chu nathi lou diu ahi," tin achate chu thaopu aloipa kon chun kihilnan anei tan, ahilson tan ahi. Hello, loite ho, tunia ukeng teni thusim a kona ijildoh thei u moral lesson chu ipi ham tile, thohhat le gunchu hi ahi. Leiset chunga athohhat le agunchu hon gam alo ahi. Thoh jou louva, neokhat naboldoh le naphun peipei a le vang chun nalosam ding, mi seise jong nachan ding, nathi lo ding ahi. Ahinla nathohhat le vang chun mi seiphat jong nachan ding, mi vetton thei, mi jui thei, ja thei jong nahung hi ding ahi. Tichu hintin, tunia thusim iseinau achaina geiya nahin vet jeh in, nachunga seijou lou kipa thu akiphong e. Abana kimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.